دلوقتي عندنا موضوع طويل شوية اللي هو imaging of the spinal tumor، وهنحاول بقدر الإمكان إن إحنا نعمله بطريقة بحيث إن يكون التشخيص بإذن الله سهل في معظم الأحيان. زي ما حضراتكم عارفين إن التيومرز in the spine ممكن تبقى موجودة في مكان من 4 أماكن، يا إما في العظم in the bones in the spine in the vertebrae، أو في الإبيدورال space، أو في السبديورال space، أو inside the substance of the cord. وفي كل هذه الأحوال بيبقى فيه diagnostic criteria لكل واحد من هذه التيومرز. السباينال تيومرز طبعا باعتبار ان هي جزء من السكيلتون، فاللي بيجرى في السكيلتون من اشكال والوان من البناين and the malignant lesions can be seen also in the spine، مع الاخذ في الاعتبار ان في حاجات عندها predilection to the spinal column، وفي حاجات تانية تكاد تكون rare او منعدمة ك origin inside the spinal inside the vertebrae. دول الحاجات اللي احنا بنشوف ان هما تقريبا ممكن نلاقيهم in the clinical practice every now and then, including the benign lesions زي البون ايلاند او الانوستوزيس، دي اوستيود اوستيوما، اوستيوبلاستوما، aneurysmal bone cyst، osteochondroma and the hemangioma. المالجنانت ليجنز على رأسهم طبعا الميتاستاسيس، أكتر حاجة بتيجي في الفرتبرال كولوم، وبعدين الميلوما، وبعدين الكوردوما، وأقلهم في الانسيدنس ده كوندروساركوما والأوستيوساركوما والإيوينج ساركوما. لكن الليمفوما من الحاجات المعروفة كويس قوي in the spine. نبتدي الأول بالحاجات البناين ليجنز اللي ممكن تطلع in the bone. وعلى رأس هذه الحاجات هي البون ايلاند. هي ما تعتبرش تيومر ولا حاجة، ولكن it is classified في المسار بتاع التيومرز of the bone على أساس إن this is just a benign lesion بيبقى موجود في السباين أو غيرها من العظم، ممكن يكون single وممكن يكون multiple. وأكتر حاجة الحقيقة بتميز الإينوستوزيس أو البون ايلاند عن أشهر حاجة اللي ممكن تتلخبط فيها وهي الميتاستاتيك ديبوزيت السكليروتيك ميتاستاسيس، هي إن الحرف بتاع البون ايلاند is speculated. يعني البون ايلاند على دونا عن جميع الحاجات التانية الحرف بتاعها مشرشر، في حين إن الميتاستاسيس السكليروتيك الحرف بتاعها بيكون سموث. هي بتمثل مشكلة رهيبة جدا لو العيان عنده primary malignancy and you would like to say ان this is مش اللي انت شايفه ده مش metastasis، بما ان هي sclerotic bone فهتطلع سودا في التي 1 وهتطلع سودا في التي 2، لكن اللي بيقول ديت انها مش sclerotic metastasis هو the speculated margin of the lesion. زائد ان البون ايلاند في معظم الاحيان بتبقى ثابتة في الحجم، لكن ما يمنعش ابدا انها تكبر شويه and even ممكن ترجع لورا شويه، يعني تصغر في الحجم بتاعها. The main differentiating point is ما بينها وما بين السكليروتيك deposit especially if the patient is known to have a primary malignancy. ولكن السكليروتيك deposit في البون سكان بتدي hot uptake ودي بتدي warm uptake، يعني ما فيهاش metabolic activity. and البون ايلاند is usually single لكن الميتاستاسيس are usually multiple، والميتاستاسيس عندها smooth margin ولكن البون ايلاند عندها speculated margin. تاني lesion which is commonly seen also in the spine هو the osteoid osteoma. والاوستيويد اوستيوما يكاد يكون المنظر بتاعها classic in appearance، وممكن تقدر تعتبر ان هو spot diagnosis especially if you see an osteolytic lesion سواء في البودي of the vertebra أو في النيورال arches، والcentral part بتاعه contains an sclerotic area or area of calcification.
and this is diagnostic بحيث ان يكون الكالسيفايد ليجن في السنتر بالظبط بتاع الاوستيود اوستيوما، بغض النظر اذا كان الكالسيفايد ليجن ده صغير قوي او كبير قوي زي ده يكاد يملى الاوستيود اوستيوما كلها. and the osteoid osteoma is a metabolically active lesion. لو عملت له بون سكان هيطلع very hot in the bone scan. And this is the typical appearance of osteoid osteoma, an osteolytic lesion with well-defined sclerotic margin and the central area of calcification. كل الليجن على بعضيه اسمه النايدس، والكالسيوم اللي جوه جزء من النايدس نفسها، وده بيبقى calcified bone، ودوت اللي هو الاوستيويد بون اللي هو uncalcified bone matrix. This lesion will show marked uptake في البون سكان. الام ار اي مش جدع قوي في الموضوع ده، عشان الام ار ما بيشوفش الكالسيوم كويس، وبالتالي لو احنا عملنا هيطلع البريفري دوت اسود في التي 1 وكذلك السنتر، والبريفري هيبقى ابيض في التي 2 والسنتر هيبقى اسود. ولو حقنت صبغه مش متوقع قوي انك انت تشوف so much enhancement، ولكن ال CT is very good in the diagnosis. الليجن اللي زيه بالظبط بس كبير هو الاوستيوبلاستوما، والاوستيوبلاستوما هي اوستيود اوستيوما ولكنها في الحجم اكبر من سنتي ونص. وفي هذا الوقت this osteoid osteoma عندها predilection to the spine. الاوستيوبلاستوما عندها predilection to the spine اكتر من اي واحد تاني، ان تقريبا تلت الليجنز او اكتر من التلت بيطلع in the vertebral column. والاوستيوبلاستوما لما تطلع بره السباين ممكن ما تعرفهاش، لكن لما تطلع جوه السباين بيبقى سهل قوي علينا في التشخيص، بالذات if we can see a lesion in the neural arches، سواء كان في البيديكل usually بيبقى موجود في البيديكل او في اللامينا، ويكون expanding، ويكون الحرف بتاعه سكليروتيك، ويكون السنترال بارت بتاعه فيه كالسيوم. والكالسيوم في الوقت ده مش لازم يكون في النص بالظبط، يعني الكالسيوم بتاع الاوستيود اوستيوما المفروض ان يكون في النص بالظبط، ولكن الكالسيوم بتاع الاوستيوبلاستوما بيبقى متبحضر كده في وسط الايه، وسط الليجن. And if you see an expanding lesion in the neural arches, especially the pedicle of the spine in a suitable age اللي هو 19-20 سنة حاجة زي كده، and you see some matrix calcification in the lesion and reactive bone sclerosis around the lesion, then one of the good possibilities في هذا الوقت هو the osteoblastoma. And this is another example of an osteoblastoma in the left pedicle of the lumbar vertebra. The lesion is expanding. It shows matrix calcification and evident bone sclerosis surrounding the site of the lesion. Then when comparing the osteoblastoma with an osteoid osteoma, the osteoblastoma is larger in size. It should be above 1.5 or 2 centimeters in diameter. And this is an expanding lesion. The osteoid osteoma is not an expanding lesion because of its small size. Then this lesion has a soft tissue component, ولكن الاوستيود osteoma has no. Then multifocal calcification is scattered throughout the tumor matrix، لكن التاني عنده focus واحد بس of calcium centered within the lesion. Then you see the aneurysmal bone cyst which has a typical criteria by the presence of multiple fluid levels. كل الكتب مجمعة ان الفلويد ليفلز ممكن تبقى موجودة في حاجات تانية زي الجاينت سيل تيومر مثلا، الاوستيوبلاستوما والكلام ده كله، ولكن لما تتحط صورة وفيها فلويد ليفلز في الكتب لازم تلاقي اللي مكتوب تحتها هو الانيوريزمال بون سيست. وكل الناس عارفين برضو ان الانيوريزمال بون سيست في بعض الاماكن ما بيكونش فيه فلويد ليفلز، واذا حصل كده مش هتعرف ان هو انيوريزمال بون سيست الا بعد البيوبسي او بعد لما يتشال. فارتبط الانيوريزمال بون سيست تشخيصه بوجود الفلويد ليفلز within the lesion. It is an expanding lesion and well known in the spine. موجود في اللونج بونز ولكنه معروف كويس قوي in the spine. And if you look inside the lesion and you see
fluid levels, then you think of aneurysmal bone cyst. And this is a classic case of aneurysmal bone cyst in the neural arches and the vertebra of one of the lumbar spine. Then you see the fluid levels in the T1 and in the T2 weighted image. And fluid levels are very helpful in suggestion the possibility of an aneurysmal bone cyst. And it happens sometimes انك انت تشخص aneurysmal bone cyst based على الفلويد ليفلز الموجوده جواه، يطلع بعد البيوبسي حاجه ثانيه. and you are right، انت صح، لانك انت اعتمدت على the logic diagnostic criteria المستخدمه في هذا الموضوع. الاوستيوكوندروما مش مكانها في السباين، لكن في بعض الاحيان ممكن تبقى موجوده في السباين، and this is known as cartilage capped exostosis او اوستيوكوندروما. ويفهم من كده انها غير الاوستيوما العاديه اللي هي ايفوري او الاوستيوما المصمطه. هذه الاوستيوما عندها تجويف، عندها كانسيلس بون وعندها مارو كافيتي and is usually capped by cartilage. and this cartilage ممكن هو يكون السبب في ان تتحول من اوستيوكوندروما الى كوندروساركوما اذا حصل malignant transformation في هذا الليجن. الهيمانجيوما is one of the most common benign tumors seen in the spine. وبعد الام ار ما طلع بقت الهيمانجيوما ديت ممكن تعتبرها an incidental find. ولكن مشكلة الهيمانجيوما انها ممكن تتلخبط في الميتاستاسيس في العيانين اللي عندهم برايمري مالجنسي، وكثير ما يرتكب من الاخطاء في التشخيص بسبب وجود الهيمانجيوما في السباين بتاعة المرضى اللي عندهم primary malignancy looking for metastasis. Hemangioma by the plain X-ray has a classic appearance which is the vertical striations زي ما حضراتكم شايفين. And this is because of the resorption of some of the trabeculae, and the residual trabeculae will give this striated classic appearance. And if you have a CT scan, you will see also the typical appearance of a hemangioma, which is an osteolytic lesion with persistence of the trabeculae inside, giving this very classic configuration. And on MRI, the hemangioma, the classic hemangioma, is bright in the T1 and also bright in the T2. And you know that the hemangioma is one of the causes of vertebral weakness. Then this vertebra is liable for fractures more than any other vertebra that can be seen. Then if you see a bright signal in the T1 and a bright signal in the T2, and this is the classic appearance of the hemangioma. However, some of the hemangiomas may appear black in the T1 and bright in the T2, which may simulate metastatic deposit. But the difference is great between metastasis and hemangioma, especially if you look in the T2 weighted image. Hemangioma in the T2 is very bright, similar to the CSF, while metastases in the T2 are not usually seen. And this is an example. You see the metastatic deposit here, and another one here, and another one there. These are metastases in the T1. In the T2 weighted image, you can hardly see the metastases, because the metastases will increase in signal in the T2, and the marrow will decrease in signal in the T2, and they usually meet in the middle. Then the metastases are hardly seen in the T2. But if you see a lesion like this, which is very bright, similar to the CSF, it cannot be a metastatic deposit. This should be a hemangioma in the spine. And this is one of the good diagnostic criteria in order to separate metastasis from hemangioma whenever you are assessing the spine of a patient with or looking for metastatic deposit. Inchordoma is also one of the malignant lesions that can affect the spinal column, especially at the sacroiliacoccygeal region, which represents 50% and 35% in the upper part of the spinal column, the sphenooccipital area, and the 15% occur anywhere in the spine. Then the age incidence is this one, between 30 and 60 years, and the peak is in the 5th decade. What's important for us
is the presence of a destructive lesion at the two ends of the vertebral column. And this destructive lesion is associated with extraosseous soft tissue component. And this lesion may represent a metastasis, and may represent lymphoma, and may represent myeloma. But being at the end of the spinal column, then the chordoma will be on the top of the differentiating list. And this is also an example in the chordoma in the sacrum, destroying the sacrum with a presacral soft tissue mass. If you want to confirm the diagnosis of chordoma, then MRI will be very helpful, because chordoma in the MR will appear in the T2 weighted image as CSF-like signal. Chordoma anywhere in the spinal column will appear in the T2 as if it contains a fluid signal. Then this can be easily differentiate the chordoma from plasmacytoma, lymphoma, and metastasis. Then look here. And this is a tumor in the sacrum, in the T1 weighted image, and here in the T2 weighted image, and you can see the brightness of the lesion. And this is not the brightness I mean, but sometimes you can see the chordoma as if it contains water. And this is the difference between chordoma and the metastasis. This is chordoma at the tip of the sacrum, which almost looks like CSF, while metastasis do not look like this. Metastasis contains some soft tissue material, and the signal increase will not that of bright signal similar to the chordoma. In chondrosarcoma is rare in the vertebral column, and we used to diagnose chondrosarcoma based on the presence of a malignant lesion containing calcium. And this is a chondrosarcoma arising from the spinous process of one of the dorsal vertebrae. It shows a malignant soft tissue mass with matrix calcification inside. You may suspect the possibility of chondrosarcoma. And this is another case obtained from the literature of chondrosarcoma affecting the anterior aspect of the spine by CT and by MRI. This is not pathognomonic for chondrosarcoma, but this is a malignant lesion. And لما نيجي نتكلم في الآخر خالص هنقول أول ما تلاقي malignant lesion في السباين تفكر رقم واحد في الميتاستاسيس، وبعد كده نبتدي نشوف إذا كان هيطلع حاجة تانية ولا لا. And this is a malignant lesion because of the extraosseous soft tissue component and the destructive changes in the vertebrae. Then the Ewing sarcoma is also not common in the spine. It's common in the pelvis, common in the sacrum, ولكنها is not common in the vertebrae. And this is the case of pathologically proved Ewing sarcoma of L5 vertebra. It appeared sclerotic in this plain X-ray and shows a sclerotic texture in the T1 associated with soft tissue component anterior and posterior to the vertebra. And in the T2 weighted image, the vertebra appears of almost normal signal, similar to the above and the below one, apart from a slight decrease in signal. Then, the presence of extraosseous soft tissue component in any of the spinal lesions is almost suggestive of a malignant pathology. And the metastasis should be considered number one in the spine. But if the patient is in the pediatric age group and the vertebra affected looks sclerotic, then Ewing sarcoma is one of the good diagnostic possibilities, considering that lymphoma can also produce similar appearance, but lymphoma, as you know, is more common in adults than in the pediatric age group. Then polysclerosis is very important in the diagnosis, and the spinal lesions may show diffuse sclerosis like this one, and the presence of extraosseous soft tissue component is important for the diagnosis. Then myeloma and metastasis, the picture may overlap, ولكن في حاجات كتيرة بتعرف تفرق الاثنين من بعض. The myeloma represents تقريبا 1% of all malignant diseases, 10% of the hematologic malignancies, and the appearance is usually ما هوش يعني diagnostic في البلين X-ray. In the plain X-ray you just see
some decrease in the bone density with multiple vertebral collapse. And the diagnosis at that time will be multiple osteoporotic vertebral collapses in a senile patient, for example. But if you have a CT scan or an MRI and you can see multiple very small lesions involving the vertebral bodies as well as the neural arches, then you think of myeloma. But considering that myeloma can be solitary, which is known as the plasmacytoma, and this is the classic appearance of plasmacytoma, which is different from the metastasis. Plasmacytoma is an expanding lesion and بتمسح العظماية. يعني لما تبص كده على الفرتبرا you don't see any bone matrix and you see complete destruction. Expansion with complete destruction is diagnostic of a plasmacytoma if it is a solitary one. But if you see multiple small destructive lesions in the vertebrae and in the neural arches, then you think of myeloma, especially if the lesions are all osteolytic and if the lesions are almost of similar size, then you consider the possibility of myeloma. And this possibility may be confirmed by the bone scan, because the myeloma in the bone scan do not show usually uptake, but metastasis will show considerable uptake. Then the bone scan is usually negative in cases of myeloma, and the activity is usually related to the complications like fractures, for example. Then look at this patient with multiple osteolytic lesions in the spine and in the pelvic bones as well as in the vertebrae. Then you may suggest the possibility of myeloma or metastasis. الحقيقة أنا دايما بقول إن if you see lesions like this ما تطلبش للعيان حاجة تانية and go direct for the biopsy. يعني ما تدخلش العيان في MR هيطلع نفس الحكاية. بون سكان هيطلع نفس الحكايه، ما هوش قاطع قوي. يعني البون سكان لو ما عملش ابتيك في ميتاستاسيس ما بتعملش ابتيك، ولو عمل ابتيك في مايلوما بتعمل ابتيك. وبالتالي انا عندي اوستيوليتيك ليجنز وعاوز اعرف دولت ايه، انا جو دايركت انا تيك بايوبسي. نمره واحد اشخص الليجن، نمره اتنين اعرف لو كان ميتاستاسيس جاي من فين. يبقى انا حليت مشكله المريض بفحص واحد، غير ان انا اريكومند بون سكان ويطلع لسه محتاج فحص تاني اروح اعمل MRI وبعدين محتاج فحص ثالث ارجع في الاخر خالص الى الايه؟ الى البايوبسي. Then this appearance is classic اللي هو the presence of multiple low signal lesions scattered out throughout the vertebrae, and these lesions show some increased signal in the T2 weighted image. This appearance may indicate metastasis and may also may indicate myeloma, but the small size of the lesions and the widespread extension of the lesions may suggest the possibility of myeloma. Then you look for the proteins in urine, for example, or you may have a biopsy to confirm the diagnosis. One of the reported criteria to suggest the possibility of myeloma is the appearance of the posterior border of the vertebra involved by myeloma. الميتاستاسيس بتبطط الفرتبرا كلها. الميلوما بيقول وده حاجه مش قاطعه ان بتخلي البوستيريور بوردر بيبقى كونفكس كده. And if you see this appearance you may and مش لازم تكون بالقطع ولكن احتمال ان this can suggest the possibility of myeloma. Myeloma is of low signal in the T1 and a high signal in the T2 and the stair. And if you inject a contrast, it will enhance with contrast material. Then, if you look to the spine like this and you see convex posterior border of multiple vertebrae which are partially collapsed, then you may think of the presence of these lesions are not metastases and they are most likely representing the myeloma. Then metastasis هو رقم واحد في المalignant lesions in the spine. أيام زمان قوي كان يعلمونا كده الحاجة اللي اسمها the pedicle sign. انك انت تمسك الفرونتال اكس راي وتقعد البيديكل الشمال اليمين البيديكل الشمال اليمين لحد لما توصل واحد مش موجود زي كده. And you see this pedicle and this one and this pedicle and this one is missing. Then the missing pedicle sign is highly diagnostic of metastasis. And these are the common lesions producing metastasis in the spine, including the lung, the breast, the prostate, the kidney, and the thyroid.
This lesion was confirmed in the previous days by myelography, ولكن دلوقتي if you see a destroyed, totally destroyed vertebra, think of metastasis. If you see multiple sclerotic vertebrae, think of metastasis. يمكن solitary vertebra واحدة بس sclerotic ليها differential diagnosis, including metastasis also and lymphoma as well as Paget disease زي ما هنقول بعد شوية. ولكن destruction of the vertebra and the destruction of the pedicle, especially the pedicle اللي هو the missing pedicle sign or the pedicle sign is highly suggestive of metastatic deposit. Then you confirm the diagnosis by CT and you see that the pedicle is destroyed with an extensive mass. If you see a mass in the vertebra, think first of metastasis. If you see a mass in the vertebra, think first of metastasis. This is طبعا considering the age of thank you very much. Considering the age of the patient. لو كان صغير لينا طريقة تانية، لكن لو كان كبير consider metastasis رقم واحد، وما تطلبش للعيان حاجة تانية ولا بوني سكان ولا MRI. Go ahead for biopsy. Then in my opinion the أحسن حاجة for detection of metastasis by MRI هو the sagittal T1 without contrast. The sagittal T1 without contrast. And the injection of contrast is not a routine in searching for metastasis in the spine by MRI. If you look here in a patient with metastatic deposits in the spine, and you see this lesion, and you see this one, and this one, and this one, and this one. In the T1, all the metastatic lesions are evident. In the T2 weighted image, they are hardly seen. And this is the opposite of the hemangioma, which is very bright in the T2 weighted image. Then look after injection of contrast medium, the metastasis will enhance and they will disappear. Then the best way for detection of metastasis by MRI in the spine is the T1 without contrast, the sagittal T1 without contrast. In the T2 weighted image, the metastases are less evident, and after contrast, the metastasis may disappear because of the enhancement and the brightness of the bone marrow. And this is a very good example الحقيقة ومقنع جدا لحضراتكم. Then, if you see a lesion which is black in the T1 and the T2, then you think of sclerotic metastasis. And this is sclerotic, these are sclerotic metastases in the sacrum, affecting the first and the second sacral vertebrae with the presacral soft tissue component and the retrosacral soft tissue component. If you see a destructive lesion in the vertebra or in the sacrum associated with extraosseous soft tissue component, think of metastasis. This is number one. Unless you have any other clinical manifestation, then this is a lesion which is destroying the spinous process of the vertebra and forming a big mass in the back of the patient. And then the diagnosis should be metastasis. And go direct for biopsy to confirm the diagnosis and to know the primary malignancy in this case. Then the destructive lesions in the sacrum or the pelvic bones. Destructive lesions in the sacrum or the pelvic bones in an adult are suggestive of metastasis until proved otherwise. احنا دي قاعدة مش بطالة لسه لحد دلوقتي ماسكة نفسها. If you have a destructive lesion in the pelvic bones of a child, think of Ewing sarcoma. Of an adult, think of metastasis. These are the two most common lesions affecting the pelvic bones in the pediatric age group and in other, provided that the lesion is looking malignant. وهو بيبقى malignant لما يكون في bone destruction ومعاها extraosseous soft tissue component. The metastasis may be sclerotic وده بيسهل علينا الموضوع provided in the edge of the metastasis is smooth and the metastases are multiple, and the metastasis may involve the whole vertebra as well as the neural arches and is located everywhere in the spine. Then whenever you are diagnosing metastasis in the spine by CT, you should have this image, which is the sagittal reconstruction 2D. And this image is very helpful, especially in detecting the number of metastases and the sites of metastasis, and more than this is in the follow-up of the patient. الناس دولت لما بياخد علاج
وبعدين جاي لك عشان يشوف اتحسن ولا لا. لما تقعد تعد الميتاستاسيس هنا في الفرتبرا هتغلب جامد جدا. لكن يكون عندك صوره واحده بس زي دي وتحط جنبها الصوره الجديده وتشوف اللي كانت هنا صغرت ولا كبرت واللي كانت هنا صغرت ولا كبرت. and this is very good for the follow up of the cases rather than انك انت تاخد المقاطع دي كلها وتقعد تمشي ورا كل مقطع. Then you see that the patient with prostatic cancer and multiple sclerotic lesions in the vertebrae as well as in the pelvic bones. And the bone scan shows extreme uptake of these metastatic deposits. The lymphoma of the spine is a well-known pathology, and the lymphoma can affect the spine in different ways. One of the best ways is the solitary sclerotic vertebra. Solitary sclerotic vertebra in the cervical, lumbar, or dorsal. One of the good diagnostic possibilities is lymphoma, especially if it has no extraosseous soft tissue component. Because if the vertebra has an extraosseous soft tissue component, then you think of metastasis, which is more common. Then sclerotic vertebra in the CT and the sclerotic vertebra in MRI, especially if it is solitary. If it is multiple, think of metastasis. If it is solitary, you think of bone lymphoma. Then destructive lesions in the pelvic bones of an adult are diagnostic of metastasis. And the second way to confirm the diagnosis is to get a biopsy. And sometimes you are confronted by this diagnosis. Destructive lesion in the pelvic bones, you say these are metastases, and I recommend CT guided needle biopsy. Then the biopsy will be taken and it may result into lymphosarcoma or lymphoma. But very commonly it results in the metastatic disease. ده كان أول محطة من التيومرز of the spine اللي هي the bone tumors اللي هي the benign lesions and the malignant lesions. Then we came to the epidural space. And the epidural space اللي هو السبيس اللي outside the cecal sac and the subarachnoid space. Then the most common على الإطلاق lesion in the epidural space is the disc lesion. And the disc, as you know, this is one of the biggest discs يعني you can see. And اللي وراه على طول ان العظم يكون فيه مشكله associated معها soft tissue component ودخلت على الابيديورال سبيس. اللي وراه على طول ان العظم والديسك يكون فيه مشكله اللي هو الانفكشن اللي احنا اتكلمنا عليه وبعدين عمل انفلاماتوري فليجمون او ابيديورال ابسس او اللي وراه على طول ان يكون العظم سليم بس المشكله soft tissue mass in the epidural space. يبقى دولت الحاجات اللي احنا عاوزين نتعرض لها. اول حاجه if you are talking about a lesion which is involving the vertebra and the disc, then you think of infection. And the infection may be biogenic, may be fungus, may be tuberculosis, زي ما قلنا النهارده الصبح. And this bony inflammatory process may be associated by soft tissue component anterior to the spine and also the soft tissue component posterior to the spine in the epidural space. Then this is an epidural inflammation which is not included في التوبيك بتاعنا دلوقتي. في بعض الأحيان يكون في destructive lesion associated ب soft tissue component inside the spinal canal and this is epidural and you think of metastasis. If you see that the posterior border of the vertebra is convex, you may say that this may represent a myeloma. Then how to know. أول حاجة دي نقطة مهمة جدا يا جماعة. افرض ان انا عندي ليجن ان ذا سباينال كانال وعاوز اقول ده في الابيديورال سبيس ولا في السبديورال سبيس ولا جوه السبستنس اوف ذا كورد عشان احسب الحسبه بتاعتي. طبعا اسهل واحد فيهم على الاطلاق اللي هو معاه مشكله في العظم، لان اللي معاه مشكله في العظم لازم هيكون في الابيديورال سبيس، لكن لو هو ليجن لوحده بس كده من غير حاجه لازم احسب الحسبه. فالحسبه بتتحسب بطريقه سهله قوي، انك انت بتشوف الليجن. هنفرض ان الليجن ده مش معاه بوني تشينجز، معاه ليجن كده سوفت تيشو ماس موجوده جوه السباينال كانال، وانا عاوز اعرف اذا كانت ايبيديورال ولا سبديورال. Then I look to the CSF on the side of the lesion. ادي السي اس اف على نفس الناحيه بتاعه الليجن. عندي ثلاث احتمالات. لو انا ماشي قرب الليجن ووصلت عنده لقيت السي اس اف اتضغط، خلاص
وكمان الكورد اتضغط يبقى this is an epidural lesion. لو كان السي اس اف مضغوط والكورد مضغوط يبقى دوت ايه؟ epidural lesion. طيب لو انا ماشي ناحيه الليجن كده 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 لقيت السي اس اف وسع يبقى ده subdural lesion. لو انا ماشي كده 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 ولقيت السي اس اف ضيق بس الكورد واسع يبقى دوت intramedullary lesion. بس هي دي الطريقه. يبقى لو السي اس اف مضغوط والكورد مضغوط and this is epidural. وبعدين نشوف بقى الديفرنشال دايجنوز. بما ان ده ماس ان ذا سباين ومعاها سوفت تيشو كومبوننت ميتاستاسيس ده رقم 1 يبقى الميتاستاسيس هي اكتر واحد. السنجل ليجن سوليتري ديبوزيت او برايمري نيوبلازم. ما عندكش برايمري نيوبلازم في السباين غير الميلوما وغير الكوردوما، والكوردوما الاماكن بتاعتها معروفه والميلوما ليها الشكل المعروف بتاعها. and if they are multiple lesions برضه هو التشخيص هو اللي هو الميتاستاسيس رقم 1 والميلوما تاتي بعد كده. اذا لو احنا لقينا epidural lesion زي ده كده هنفترض ان العظم ده سليم خالص وعندنا epidural lesion. نمسك السي اس اف سبيس اللي هو الاسود ده، انا اقرب ناحيه الليجن السي اس اف ضيق والكورد ضيق. then this is an epidural pathology. epidural pathology من غير بون. epidural pathology من غير بون، يعني عندك ماس inside the spinal canal وما عندهاش بوني تشينجز. يبقى ايه التشخيص؟ احسن حاجه على الاطلاق الليمفوما. احسن حاجه في تشخيص الابيديورال lesions not associated with bony changes is the lymphoma. If the epidural lesion is associated with osseous changes then metastasis will be رقم 1. لكن افرض ان الليجن بلاد يعني هاي سيجنال في التي 1 والتي 2 يبقى epidural hematoma. افرض ليه مارجنال انهانسمنت يبقى epidural abscess. افرض زي السيجنال بتاعت السي اس اف يبقى اراكنويد سيست. وزي ما انت زي الفنتركل بالظبط، الاراكنويد والديرمويد والابيديرمويد بيطلع في اي حته، epidural subdural intramedullary inside the ventricle، في اي مكان بيطلع هذا الليجن. افرض الليجن containing fat يبقى ديرمويد. افرض الليجن زي الاراكنويد بس مع في صفات الديرمويد الابيديرمويد يبقى ايبيديرمويد وهكذا. يبقى if we see a lesion which is soft tissue inside the spinal canal in the epidural space and no bony changes you think of lymphoma. This is the best diagnosis. إذا كان معاه bony changes أو معاه metastasis in the liver for example then you think of epidural metastasis. Then this is a case of an epidural lesion posterior to the spinal cord and this lesion has enhanced after injection of contrast. And if you look to the CSF and the CSF is attenuated near the site of the lesion and the cord is also attenuated, then you are dealing with an epidural pathology. And if there is bony changes, think of metastasis. If there is no bony changes, think of lymphoma, which is a good diagnostic possibility. And this is lymphoma. You see, this is an enhancing lesion in the epidural space posterior to the cord. عرفت ازاي ان هو epidural؟ تمسك السي اس اف من فوق وتنزل بيه. وصلت عند الليجن لقيت السي اس اف مضغوط والكورد مضغوط then you know that you are in the epidural space and this is epidural homogeneously enhanced lesion which is lymphoma. And another case of lymphoma, but this case is associated with extraosseous soft tissue component and it is pathologically proved as lymphoma. But إذا أنا بشتغل في التشخيص دوت هحط الميتاستاسيس رقم 1. طالما في intraspinal وextraspinal وبوني affection then you think of metastasis. And if you know that the patient is lymphoma يبقى ده lymphoma. If you don't know you say metastasis and biopsy will confirm the diagnosis or confirm other possibility. Then if you see a lesion inside the spinal canal in the T1 weighted image without contrast showing fat signal or blood signal. If it is blood, say epidural hematoma. If it is fat, then you are dealing with an epidural dermoid cyst. Then you see this is a fat containing lesion in the T1 weighted image and also in the T2 weighted image. ما تتوقعش في السباين ان الفات سيجنال هتتخفس قوي لان الكويل قريب جدا من العمود الفقري وبالتالي اللوس اوف سيجنال مش هيبقى قوي جدا بالنسبه للفات. Then you see a bright lesion in the T1 and also it appears like bright and you see some internal abnormal signal and this was a dermoid
cyst. Also, arachnoid cyst can occur in the epidural space, and the arachnoid cyst will show the CSF signal. ولكن دايما تبقى عارف ان السيجنال بتاعت الارachnoid هتبقى مختلفة عن السيجنال بتاعت السي اس اف، عشان السي اس اف اللي بيمشي السيجنال بتاعته غير السي اس اف اللي هو ما بيمشيش. And this is also an arachnoid cyst in the epidural space in the T2 weighted image and in the axial T2 weighted image, and you see the cord is displaced anteriorly and the CSF signal is located posterior to the cord. يبقى لو احنا عندنا epidural lesion معاها bony changes والبوني changes معاها disc lesion، يبقى انت you are dealing with infection. epidural lesion ومعاها disc معاها bony changes ما معاهاش disc pathology you are dealing with metastasis. رقم واحد. If the epidural mass is not associated with bony changes, then think of lymphoma number one. And metastasis طبعا ممكن تبقى، ولكن lymphoma is more likely. If the lesion has a signal criteria of blood, think of epidural hematoma. Of infection, abscess like marginal enhancement, think of an epidural abscess, and so. If it contains fat, think of epidural dermoid cyst. Then we came to the subdural space lesions. In the subdural lesion, if you look to the CSF وتمشي وراه تلاقي CSF بيوسع كل لما تيجي عند الايه؟ عند الليجن. Then you know that this lesion is in the هو ده الليجن الوحيد اللي بيوسع السبديورال سبيس، لكن اللي بيوسع السي اس اف سبيس. الاثنين التانيين بيكمبرس السي اس اف سبيس. يبقى لما تلاقي كده then you know ان this lesion is in the subdural space. مفيش الا اتنين بس في الحته دي اللي هم المينينجيوما والنيوروفايبروما، والفرق ما بينهم جبار، لكن تبقى عارف كويس قوي ان الدرمويد والارachnoid والابيدرمويد كل ده بيطلع في هذا المكان، وكذلك الهيماتوما وكذلك الميتاستاسيس. لكن اشهر حاجتين على الاطلاق موجودين in the subdural space هما ده نيوروفايبروما and ده meningioma. النيوروفايبروما معروف انها ملهاش بريدلكشن للفيميل، بتطلع في الميل والفيميل. معروف انها ممكن تخرج through the neural foramen وتعمل the figure of 8 or the dumbbell configuration. النيوروفايبروما معروف انها كتير قوي تبقى مالتيبل، المينينجيوما لا. النيوروفايبروما ما فيهاش كالسيوم، المينينجيوما فيها كالسيوم. النيوروفايبروما ما تعملش homogeneous enhancement، المينينجيوما تعمل homogeneous enhancement. هم دول the main differentiating points between the meningioma and the neurofibroma. And if you see a lesion with a component inside the spinal canal and another component outside the spinal canal extending through the foramen, then you know that this is a neurofibroma. ده واحد من الحاجات اللي انا هعملها في الكتاب اللي انا قلت لحضراتكم عليه. And this is a spot diagnosis. If you see a lesion like this, you اقسم بالله العظيم ان this is a neurofibroma. ايه هو دوت؟ انا مسميه البلحه، بس انت سميه زي ما يعجبك. شوف البلح في كردستان زي كده ولا لا، لكن this is almost similar للبلح and it contains areas of cystic changes. ده العلامه بتاعته. في see a lesion like this مطول كده ولongitudinally oriented inside the spinal canal containing نقط سوداء او نقطه واحده، then you consider a neurofibroma. This is the classic diagnosis، ما عليهوش خلاف خالص، وتقدر زي ما قلت لك كده تقول اقسم بالله العظيم فلان الفلاني. ايه؟ And if you see a lesion inside the dura like ادي الديورال ساك اهو، وفي كرة هنا واخده سبب. الليجن ده ممكن يكون نيوروفايبروما، ممكن يكون مينينجيوما، ولكنه بما ان هو متعلق على النيرف روت then the neurofibroma is most likely، لان التاني بيكون based to the dura. المينينجيوما لازم يكون قاعد مستريح كده على الايه؟ على الديورا. But if you see lesions زي كده كتر قوي طالع من الفوريمين من هنا ومن هنا رايح شمال ويمين والكلام ده كله، then you know that you are dealing with a case of neurofibromatosis in the spine. Then the meningioma. المينينجيوما زي ما حضراتكم شايفين كده بتبقى in the subdural space، يعني كل ما تنزل تلاقي السي اس اف بيوسع، وبعدين لما تحقنها صبغه تعمل homogeneous enhancement، وبتكون قاعده على الديورا وما بتخرجش من الفوريمين، وبيكون فيها كالسيوم، وبيكون ليها ديورال تيل، وليها special predilection for the females. اذا لما تبص على ليجن زي كده if you look to the CSF and you see the CSF is widening، سواء جيت له من فوق او جيت له من تحت تلاقي السي اس اف بيوسع كل لما تقرب من الليجن.
بحيث يكون السي اس اف اللي بيوسع ده هو اللي على ناحيه الليجن مش السي اس اف بتاع الناحيه الثانيه. then this lesion is posteriorly located، يبقى تبص على البوستيريور سي اس اف واسع كده and you see the homogeneous enhancement and good dural base. Another case of a meningioma T1 T2 and T1 post contrast. لو انت بصيت على الليجن والسي اس اف القريب منه واسع اوسع من اللي فوقيه then you see homogeneous enhancement and the dural tail as well as the base of the dure. then الاكزيال ايمجز الحقيقه ما بتساعدكش قوي. احسن حاجه في التيومرز انسايد ذا سباينال كانال الساجيتال والكورونا، بالذات الكورونا جدع جدا في الحته دي زي ما قلنا في الاناتومي. then this is a lesion. لو انت طلعت بالسي اس اف كده لحد الليجن then you see widening of the CSF which is better appearing here. and this is a homogeneously enhanced lesion near the foramen magnum and it was a meningioma. and this is the appearance by the corona. You see the CSF is widened near to the tumor, the CSF is widened near to the tumor. The tumor is homogeneously enhanced based to the dura and is diagnostic of a meningioma. then lipoma, dermoid, epidermoid can occur in the subdural space. And you need to look for the widening of the CSF space in order to confirm the position of the lipoma. And this is bright signal in the T1 and less bright in the T2, denoting the fat signal, and the fat is suppressed in the fat suppression imaging. Then we came to a less common lesion, which is seen also inside the dura, which is known as leptomeningeal metastasis. And leptomeningeal metastasis cannot be diagnosed without contrast injection. And if anyone is suggesting the possibility of CSF seeding or leptomeningeal deposits, then you should inject contrast material. And you should not use the CT scan for diagnosis because the MRI is the most sensitive technique for this particular issue. Then you will see المنظر اللي أنا قلت لحضراتكم عليه اللي هو the sugar coated cord. انك انت تلاقي the surface of the cord منقط نقط بيضة كتير قوي representing the metastatic lesions اللي هي on the surface of the spinal cord. And this is without contrast you don't see أي حاجة. With contrast and you see the nodular enhancement along the wall of the conus and epiconus. This is diagnostic of leptomeningeal carcinomatosis provided that you know that the patient had a primary malignancy. And this primary malignancy can spread with the CSF ومش لازم تكون في ال CNS in particular، ممكن البريست وممكن أي حاجة تانية يعمل هي الليبتومينينجيال ميتاستاسيس. وقلت لك إن من ضمن الديفرنشال دايجنوزس بتاع ليبتومينينجيال انهانسمنت الساركويد. الساركويد محترم جدا في هذا المجال ولكن ما تقدرش تقول ساركويد وتسيب الميتاستاسيس which are common especially if the clinical is supporting the possibility of metastasis. ولكن لو كان العيان معروف ان هو ساركويد او مش معروف ان عنده حاجه خالص وبيشتكي شكوى تعبانه قوي then you may think of leptomeningeal sarcoid لو كان عندنا نفس المنظر ده. And this is also the sugar coated and these are the lesions which gave CSF seeding including the medulloblastoma, the ependymoma and the pineal germinoma. ممكن تحط عليهم الكرويد بلكسس بابيلوما والكرويد بلكسس كارسينوما وكمان تحط عليهم الجلايوبلاستوما مالتيفورم. All these lesions can give metastasis through the CSF and the diagnosis cannot be reached unless you inject contrast and use MRI. And this patient with breast cancer and she has metastasis along the surface of the cord which is known as leptomeningeal metastasis. And this is the difference between a neurofibroma, multiple neurofibromas, and the leptomeningeal metastasis. The metastases are adherent to the cord. The neurofibromas are located in the subdural space. The metastasis cannot extend through the foramina. The neurofibroma can extend through the foramina. The metastases require the presence of a primary malignancy. نيروفايبروما ملهاش علاقة بهذا الموضوع. نيجي بعد كده lesions inside the substance of the core. أيام زمان كنا بنشتغل بالمايلوجرافي فنلاقي ال CSF رفيع قوي والكورد is expanded then we say this is an intramedullary tumor ما نعرفش حاجة أكتر من كده. هو ده أقصى حاجة كنا احنا بنعملها. لكن بعد السي تي ما طلع كنا بنشبه على الليجن كده نقول
يا ترى ده سيرينجومايليا ولا تيومر ولا وبعدين برضه يتفتح ويشوف. اما بعد الام ار ما طلع ابتدينا بقى ندخل في الجد والديفرنشال دايجنوز. inside the substance of the cord عندك 2 ليجنز والباقي كله روبابيكيان، يعني ما هوش في نفس القوه بتاعت الاثنين دول اللي هم الابندايموما which represents 60% والاستروسايتوما represents 30%. يعني 90% of intramedullary space occupying lesions inside the substance of the cord representing الاثنين دول. وبعدين بقى حاجات اللي هم ال 10% حط بقى زي ما انت عاوز، هيمانجيوبلاستوما وميتاستاسيس وليمفوما وكل الكلام الباقي ده على جنب. ازاي الاول اشخص انتراميدالاري ليجن؟ السي اس اف ضيق والكورد از اكسباندد، مش محتاجه يعني فرق جامد. طيب ايام زمان كان في كلام في حق الاستروسايتوما والابندايموما، يقول لك الاستروسايتوما از ا بيج ليجن، يعني واخد سيجمنتس كتيره من الكورد، ممكن ياخد السيرفيكال كورد على بعضيه. الاستروسايتوما فيها سيستيك كومبوننت وفيها سوليد كومبوننت وما اعرفش مين. الابندايموما سوليد وبتاخد سيجمنتس قليله كل الكلام دوت في الهواء، في الهواء حقيقه. نو واي، ده اخر كلام، في اخر حاجه يعني اتقالت في هذا الموضوع. نو واي to discriminate between astrocytoma and ependymoma intramedullary. No way by image. يبقى لما تلاقي ليجن كده كل اللي انت مطلوب منك تقول this is an intramedullary tumor، ممكن يكون astrocytoma ممكن يكون ependymoma. دورك انتهى خلاص على كده. اما اذا كنت في الامتحانات ولسه في ناس اللي هم عارفين التفرقه القديمه، ما تنشفش دماغك معاهم لان هم الكسبانين وانت هتسقط كده ولا كده. فانت على طول قال لك ايه الفرق؟ تقول الاستروسايتوما طويله وتخينه وفيها سيست ومش عارف ايه والكلام ده كله، والابندايموما قصيره ورفيعه وبتعمل هوموجينس انهانسمنت والكلام اللي انت ايه فاهمه. لكن حقيقه الموقف في هذا الوقت من الزمان نو واي تو ديسكريمينيت ما بين الاثنين باي وسيله الا بعد لما تفتح وتاخد البيوبسي والكلام ده كله. then this is an astrocytoma من الليترشر بعد لما اتفتحت وطلعت استروسايتوما، الليجن كبير قوي involving most of the cord segments، عنده cystic component وعنده solid component والكلام اللي انتوا فاهمينه. ولكن ده استروسايتوما تاني، ده في عرف التقسيمه بتاعت زمان كان ينفع ابندايموما حلو جدا لانه صغير ورفيع وهوموجينسلي انهانسد. لكن دلوقتي خلاص ما بقاش فيه الديسكريميشن. and this is an astrocytoma involving من اول المضله وانت نازل لحد الابر part of the dorsal spinal cord and part of the tumor is enhancing and part of the tumor is not enhanced. الاستروسايتوما والابندايموما معاهم cystic component، لكن السيستيك كومبوننت بتاع الاستروسايتوما is related to the neoplasm، يعني تبع التيومر. اما السيستيك كومبوننت بتاع الابندايموما مش تبع التيومر دوت نتيجه الاكسبانشن اوف ذا كورد والاوبستراكشن اوف ذا سي اس اف فلو. and this is an ependymoma. في عرف ايام زمان دي المفروض انها تكون استروسايتوما عشان طويل وتخين، لكن الابندايموما رفيع وصغير. خلاص هي دي التفرقه ما بين. طبعا ما تقولش كده في الامتحان عشان يقول لك مين اللي قال لك الكلام دوت، فهتقول ايه؟ هتجيب سيرتي فيشتموني على طول. طيب يبقى and this is an intramedullary tumor. ايه هو البوسيبيليتي؟ ابندايموما استروسايتوما. خلاص دورك انتهى. اما بقى لو كان الانتراميدالري لازق في الكونس فانت مضطر تقول ان ده الابندايموما، عشان في حاجه اسمها ابندايموما اوف ذا كونس وفي حاجه ثانيه اسمها ابندايموما اوف ذا فايلم تيرمينال، ودي مكان معروف قوي وموقع لطيف جدا بالنسبه للابندايموما. then you see a tumor mass in the distal part of the cord. وخلي بالك ان ده مختلف تماما عن البلهارزيوم. البلهارزيوما is just an expansion of the conus، just مفيش ماس، والانهانسمنت يا دوبك نقط والسن بتاع العيان معروف ان هو حوالي 20 سنه. لكن this is a tumor mass which is homogeneously enhanced او heterogeneously enhanced. then one of the very good diagnostic possibilities ان هو يكون ependymoma of the conus. اما هذا التيومر فمش محتاج differential diagnosis. whenever you see the spinal canal اللمبر مليانه تيومر تيشو and is expanding in a pediatric age group, then you think of ependymoma of the phylum terminal. and you remember من المحاضره بتاعت البوستير فوسا قلت لك ان احسن واحد فيهم في البروجنوزس هو ده،
الابنديموما اوف ذا فايلم اوحش واحد فيهم هو الابنديموما اوف ذا posterior fossa. Then you see an intermediate signal lesion, heterogeneously high signal, heterogeneous contrast enhancement. ده يعني لو انت مثلا تتفرج عندنا في بوريش يعني كتير جدا الابنديموما اوف ذا فايلم terminal. Then if you see a lesion like this رفيع وصغير هتقول ابنديموما، ولكنه ينفع يكون ايه؟ استروسايتوما. اما موضوع الهيمانجيوبلاستوما فالهيمانجيوبلاستوما in the substance of the core زي الهيمانجيوبلاستوما بالظبط in the posterior fossa، عباره عن cyst with an enhancing neural nodule. ولكن هنا ممكن يكون السيست كبير جدا والنوديول تخين وطويل كده زي ما انت شايف، بس انا ما اقدرش اسيب الاثنين الكبار واروح اشبط في واحد صغير. الاثنين الكبار اللي هم الاستروسايتوما والابنديموما، لكن الهيمانجيوبلاستوما دي النسبه بتاعتها 2% قصاد ال 90% التانيين ما ينفعش، الا اذا يا اما العيان عنده فاميلي هيستوري، يا اما عنده كمان هيمانجيوبلاستوما في البوستيريور فوسا، يا اما عنده فيسرال تيومرز عشان يبقى فون هيبل ليندو سندروم. اذا كان غير كده ماشي، لكن كل لما تلاقي ليجن in the substance of the core and you say that this lesion is an intramedullary and it may represent astrocytoma or an ependymoma، وانت في الامتحان وضغط عليك قال لك اختار واحد من الاثنين، لقيت الليجن لوكالايز مش عارف ايه وكده، تقول this may represent خلاص an ependymoma. Then if you look here that this is T1 and this is T2 and this is T1 post contrast, and you see this tumor is enhancing, it's located here and is associated with cystic component above and below. And you remember that the cystic component of ependymoma is not related to the neoplasm، ولكنه في الاستروسايتوما is related to the neoplasm. يبقى انت عندك حاجتين رئيسيتين inside the substance of the core اللي هما الاستروسايتوما والابنديموما. بقيه الحاجات التانية بقى انت ونصيبك، اللي هما الهيمانجيوبلاستوما في الفون هيبل ليندوم، الديبوزيتس لو كان العيان عنده برايمري ميجنس، الليمفوما لو كان العيان معروف ان هو ليمفوما، ديرمويد ابيديرمويد لو كان السيست يشبه الجماعه دول، وقول بقى في الانفكشن زي ما انت عاوز، بس خلي التي بي اخر حاجه في الدنيا. تبركلوما اوف ذا كود يعني ما هياش تتحط كده، لكن هايداتد ممكن، وساركويد ممكن، وبالهرزيوما اوف ذا كونس ممكن، وام اس بليكس طبعا على راس القضيه، ولكنه مش تبع الايه؟ مش تبع النيوبلازم. اذا لو لقيت سيست وذ ان انهانسنج نورال نوديول وعنده واحد تاني سيست وذ ان انهانسنج نورال نوديول ان ذا بوستيريور فوسا، تعرف ان العيان دوت عنده فون هيبل ليندو سندروم لانه عنده مالتيبل هيمانجيوبلاستوماس. لكن افرض واحده بس في السباينال كورد وانت عاوز تشخص الفون هيبل، يبقى يا اما يكون عنده فاميلي هيستوري يا اما يكون عنده ايه؟ فيسرال تيومرز. اند يو ريمبر الحاله دي حاله ان ذا ريال براكتس، يعني مش منقوشه من الكتب. عيان عنده 3 هيمانجيوبلاستوما in the posterior fossa, diagnostic of von Hippel-Lindau syndrome. Then metastases are only diagnosed by the presence of primary malignancy. This patient had melanoma, then this focus in the conus should represent a metastatic deposit. And this lesion in the vertebra should represent a metastatic deposit. أي حد هيقول this is just a hemangioma، أقول لك لا، لأن دوت في التي 2 ما هوش أبيض. الهيمانجيوما في التي 2 بيكون، امال ده ليه ابيض قوي كده؟ عشان الميلانوما. ابيض في التي 1 عشان الميلانين اللي موجود في الميلانوما. and the lesion enhances with contrast زي ما حضراتكم شايفين. then if you see a lesion like this and you know that the patient had ovarian cancer، مالكش دعوه تقول هو الاوفري بيبعت في الكورد، مالكش دعوه. الاستومك ما اعرفش ايه، مالكش دعوه. بعيان عنده برايمري مالجنسي وعنده ليجن ان ذا كور، يبقى تقول ده ميتاستاسيس الى ان يثبت عكس الايه؟ عكس الحكايه. and you see a lesion which is not clear in the T1 and in the T2 بان كده شويه وفي نيكروزس مش عارف ايه، وبعد لما حقناه صبغه عمل الانهانسمنت كده and this is metastasis from ovarian cancer. عيان تاني عندها بريست كانسر وعندها نيك ستيفنس وتترا كوادريبريسيس يعني. then you see the lesion in the T2 weighted image with edema above and below. after enhancement you see homogeneous heterogeneous اي حاجه، المهم the primary malignancy موجود then you diagnose metastasis. if the patient is known to have lymphoma then the lesion inside the substance of the cord should represent lymphoma. بغض النظر بقى هو homogeneous enhancement مش enhancement، المهم ان هو space occupying lesion.
and you know that this is specifying lesion by the expansion of the substance of the cord at the level of the lesion. and the pre-contrast مش باين، post contrast مش راضي enhance، لكن الليجن متشاف كويس قوي in the T2 weighted image. دايما لما تلاقي نقطة واحدة بس في السبستنس اوف ذا كود أو نقطتين أو ثلاثة، أول حاجة تفكر فيها هو الام اس. الام اس مش تبع النيوبلازمز ولا حاجة، لكن بيخش في الديفرنشال دايجنوزس علشان ما تفكرش في الميتاستاسيس والكلام ده كله، لأنك أنت ما تقدرش تشخص الميتاستاسيس إلا عن طريق the presence of primary malignancy. لكن لو كان في فوكس كده especially لو ما كانش باين في التي 1 وبان في التي 2 وحالته سابقة، يبقى an active MS blatantly inside the substance of the code. آخر حاجة the syringomyelia. السيرينجوميليا is a cavity inside the sun، ملوش دعوة بالتيومر، وفي بعض الأحيان بيكون ليه دعوة بالتيومر. The syrinx may be congenital, may be inflammatory, may be secondary to neoplasm. عشان كده it is recommended in all patients with syringomyelia to be injected with contrast material looking for an underlying neoplastic lesion. إلى أن يثبت إن مفيش نيوبلازم، يبقى السيرينكس يعني إيه؟ ممكن يكون ليها سبب من 3 أسباب. يا اما ان السيرينكس دهيت تكون عباره عن اريا ان ذا كورد حصل فيها دامج نتيجه انفاركشن او اسكيميا او تروما او عمليه او اي حاجه من هذا الكلام، وتحولت الى كافيتي انسايد ذا سبستنس اوف ذا كورد، بنسميها ده مايلو ماليشيك سيرينكس او ان اسكيميك كافيتي، ممكن تسميه زي ما انت عاوز. الكافيتي الثاني اللي هو is communicating with the fourth ventricle in cases of hydrocephalus and obstruction، والكافيتي الثالث اللي هو is not communicating with the fourth ventricle in cases مثلا في الكياري وفي الاراكنويدايتس وفي بعض الاحيان من الكنال ستينوزس. هذا وبالله التوفيق.